Kos ok akelok phe. Kos ok ak thodon tam yo, kos ok akelok kling abang lo, kelang me sole yo langka. Oh, pi apotsi monit ong aren ma phe don atum. Athema pini ke Mother's Day lapen Sunday, Sunday so Sunday henlo monit kejui arleng ke-ong nai nai mati di. Oh, don atum yo lapu pen bang e klarpik anlo laso hem. Isi athengpi arong along si athengpi arong kethi tanglo setame dak masi mir atap selam de jo langka. Hey everyone, welcome to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Oh, don atum yo pini tame nangliphan nangpaklang ponpo pu jalo ladak ke barlo. Adim abang ke dak Kerala Trivandrum alongsi nelitum do mati di, anke non nelitum kedam adim abang ke museum tho, park lo he, museum pusi pupu tho ladak ke di, museum pusi chini abang ke ong pu lasi non nangpaklang ponpo adim. Tapi pipilo kedo ke, ong, hadak ke. Mane, koson sejang kita sing. 6 o'clock ke bon lo. De te lut ta longlelo buko. Non kan lo 4 o'clock, 5 o'clock lo ko 6 o'clock lo te lut longlelo yo. Nanglitum ako pai lo don atum lasi non nelitum dampo yo. Alanglitum dak kedo atum la hedi lasi non abang ke atum si nangjaponpo pu jalo lasi 6 o'clock ke bonpo, bon jine bon mene tame bang bang lang dam de. Dose kopai dolo te lo dam longpo, kopai ave te chini dolo. De. Si non ma kedam lok lok lo yo kadokave dak Kerala asor atum pensi. Lapu ong ta lo. Lasi dam ma, de, lang dam ma. 3 kilometer ne si do to kedam de non nelitum auto pensi dampo. De. Kelang me sole. Jaga tame di. Inghan ubo thek ta longlelo. Arlo inghan lo he, sitame athak ke yo, sob poka sai dilo. Yo, don atum ba, church yo, South Indian lapu Kerala di, South Indian apirthe kelang me sole. Ya, finally, guys, nanglelo yo, lahenlo gate ke non nelitum lut longle, lut longle de, 6 o'clock te ke bon lo tho. Non jo lapu vanglap lo, ong atum ta lo, lapen lapu Sonasing Hanse, lahenlo gate ke. Don atum non abang ke entry lo de, lapu pen. Ticket ke-en abang ke full lo dak ta ho. Bo, arlong lut, alo, non nelitum tame yo. Babre. Lapu tame tovar dolo, lapu tame dopo. Sitame nelitum RV nathu si dampo. Oh, jo. Oi, lake arlong pen ma cement pen bo lake selam yo. Cement pen di. Kedam lok lok lo nelitum tame yo ke. Har thaning hong het delo. Anpar ke bonpo mati 6 o'clock lo te laso alam lo lasi nelitum video ending pusi ketong are lo lasi lam nang. Foreigner atum tame do, don atum dak Kerala pirthe ta hedi ho. Kerala asor ke foreigner pital ba en thulong po. Ilitum Karbi tu si thek te. Do bo ta inut bhai ni he. Akhilo charli to. Mo ladak paklang ponpo de don atum nelitum lapu pensi vang mati hedi. Jo. Kelang me sole so hem yo. Wow. Mo jelo don atum yo. Jo. Lapu alangli Sonasing Hanse tame live kedam lok. Jadi bang pini si cheng lang alangli tame live kedam hedi. Oh, lasi follow tha alangliphan tame. Oh. Koson ma jang de ko? Sonasing Hanse 553 tho lasi follow le lang atum follow dam tha de. Vlog shoot bom lo. Jo. Good de. Lapen lapu na tame yo jui mepik anji lang tha. Wow. Sana. Nang hem kedo thengpi arong ke bihek mati di. Sitame dak do yo, mir arong he. Dak mai bio le dak mai thepik anjo lang tha. Arlu message. Monit ke-ong sole yo lang tha. Kelang ma. Oh, don atum ladak abang ke pini bang nangpaklang pon eder po. Next time si vangthupo. Ladak ene kopilo do do ke. Bongkroi teke akereng lahai lo bo. Oi, don atum dam longle dolo. Next time, next time, next time te dam abang de. Chiok lahai akereng kereng dolo. Bongkroi teke mokha di. Lasi next dampo ju tho yo. Lake ho. Lasi mo next time dam abang de, next time lasi tong na. De kejui apirthe ma de kejui lok lok monit atum hedi. Tangka ke lahai kejui pensi kevar an velo mati lahai atum ke. Lalu lasi kejui abang si duk duk. Ok dolo anke phirui. Phirui akethe kethe lo bo. Phirui ave, ok cholo. Oh. Jo ladak abang hedi don atum, oh, ok si do tho. Non abang ke ok akereng si lang dampo ha. Ticket en ro yo. Dak lo ticket en adim ke. Oh, ticket counter po adim lo yo. Lake. Lasi kejui thai ke dopik thepik anpar tame hedi. Itum anarason kali. Ho, children park pusi doklo dak ke. Osomar atum jui park lo labang ke lapen jo. Lang tame pa ap si. Oh, children park ho. Yo. Po ong abang ta, oh, ok ticket. Ko-an lo inut long? Inut long ingkoi. Inut long ingkoi. Apar dopik dak ho kaprek kaprek adim he. Tong sai de, ketong sai de. Ketong lo ja. Lapen lapu be sang ho ke, kevang ong ma. Kaselet lo labang ke. Lapen lapu ta lo. Ha? Kopi ha ko? Ladak shoot et te di. Ladak nangliphan nangpaklang pon lo te. Lahai lo mi jui si nangpaklang ko. Ba de nang do pon der der side kedam ta. Lahai lo mutu he. Alanglitum ajaga kedam lo jo. Lapu ke ok aphu lo kechon lo. Lapu abang ke army lo. Lake army yo, army yo. Lake aphu lo, lapu ke army puja. Ko ok, ok bo ko yo. Thepik an bo lake yo. Theklong, theklong ne de don atum dak. Arlo dam. Jo lake gate lo. Alangtum akhor pen lake. Oh, don atum jo langtha. Pi ok lo ko lake. Chanda ok ason bo ko. Pi er di. Lapen jo lapu ta lo dolo. Nangpaklang tha ba ok kelang meme thu ke don tong nangtha. Oh, pi-ok kethe so kanduli ong nang ko. Ke pikan jo don tong labang ke. Labai pi-ok lo ko ho. Chanda. Chanda ho. Oh, chanda ho yo kethe so le. Oh. Oh, glass o di. Glass o delo. Lapen labai pi-ok lo ko. Lake pine bo, Japani koi. Japani koi ok yo don tong. Ah, Karbi Anglong to ok sai di. Ke lake ok su. Achi chi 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 yo. Kala nang yo. Oh. Lahai si chucholo yo di. Kechocho bostu la. Bo ko. Kebonai nai apor ma hagor pen evan apor ma lahai yo. Hagor pen evan apor ma la. Dai kolo nutheng, nutheng ok bo. Oh, ili Karbi amen pen lo nutheng ok lo. Ko ne puchong bok rai bo. Oh. Belek bo ko, kaprek pik aja nutheng ok ta. Lahai kopi ko? Oh, lake lason dodo mati hala konane Dubai tho lason dodo vek phoi tik monit he. Lason army an ke ok pen ese thonlok ko. Jo ok tu kelang he. Lake pi-ok lo ko. Hala ke ok su asu dodo mati tu mene he dia chichi he. Ta la, lapu, oh, lapu na bang kethe bang lo yo. Akethe jat bang lake. Ok chainong pu ok nang naga ta kali he. Ga chikung yo chikung. Anokan ding ding tu ke. Na chonse. Chonse di. Oh, lake pilo ko borali ok ma. Oh kali. Ari ok bo bo bo. Kos ok akelok he. Kos ok ak tho don tong yo. Kos ok akelok kling bang lo kelang me sole yo langtha. Oh bhai. Kos ok he di. Oh ladak bang lang mesen ong ke labang ke kos ok, lake itum chover abang lo. Ing hala ke nukuli puja le he. Yo. Electric fish ko. Ha? Electric fish he. Electric, oh mane current pen cholo ma lake. Ha? Current pen cholo ma. Current mane, si ka ote current ko si ka hai. Ko lang ta ok he. Oh hop, one si to ho lake ho. Electric fish tho don tong lake ho. Oh ho, duita do, Johnny, Johnny. Eka la pi-ok lo ko. Ok tur chim. Jo laso ok langtha bo. Angtur ke angchim tu ke he. Amen ke lake pilo ko lake. Alligator gar ba ko. Eh, chono dai laso ok yo. Lam nang bong ke. Lam nang lang phri choklo. Jo. Oh, non bang ladak pen ke dam bong lo, don tong kaprek ke se paklang ko le. Oh, pipo si monit ong aren ma phai don tum. Athema pini ke Mother's Day lapen Sunday, Sunday so Sunday helo monit kejui, amonit ke-ong nai nai mati di. Jo, ahem tame lang me sosoli aban ajalo. Oh, te. Jo, dak tum se photo cheklik lo yo lapu foreign country amonit than the. Oh, kopine laptop hot bo ko. Ingnar bo ko. Angsong lang me ui ko dak ra ho. Ingnar Johnny yo, anke angbong ke kopilo ne Ganesh ban, oh, lason lo. Lapu po ke ingnar lo mati di. Ingnar bo. Anke angbong ke Ganesh si do. Mane mir pen si keselam yo. Angsong pen si paklang lo di. Wow. Mir pen si selam lo don tum kelang me soli. Oh, don tum dak mane continue lo dak ke Hindi alam na dolo, alangtum alam na dolo. Mane rot kong jalo yo. Jo ladak ke sangti sai de kejoi thai thai di. Ba ingni prek sa lo yo. Lapu tame arni ingtur dak ma lapu pen mai clear de dolo. Lasi, ha pen si kaprek paklang pon laso hem bang nangpaklang nang pon nanglitum aphan de. Ba langtha. Kelang me soli yo. Long late then. Lai pi hem lo ko? Kelang ma thang. Mane aban ho dak CBD pu hai, ajat ho dak ke, oh, ladak alangtum traditional bon alam ang ke la. Traditional ahormu hedi alanglitum he. Thengpi pu hai, latum ta lalong do. Oh, latum sa la Diphu along thengpi along kopi pisi arlo kedo ma hedi ladak ta lason lo. Lason along tame dolo alanglitum, oh, traditional ahormu hedi. Dak si dolo bo. Dak entry tre lo bo, damde lo bo. Close lo tho. Close dak pi pi. Pi pon ne chi ya lo nelitum tame. Oh, ani kan sangsang chi rong ma hedi. Kopai dak dolo yo hala. Mo next episode le lang hala. Teke bongkrui akereng mo kabang hedi. Lapen neli tame theklong le pina akereng ke lasi. Tame mo lang lang, nanglitum tame theklong po. Lapen jo, nak pai pamo lang pap se dim lo. Oh, don tame yo lapu pen bang ke clear pikan lo laso hem mo pen bang ke arni charplak ma di clear o edalo. To kethe soli the pikan ladak pen kecheng dak an jo. Langme pikan lapen lapu tame mohor en lo lapu en. Lapu be sangho ong atum latum sinang jalo latum banghini choro lo alangli do hane di dak nangvan po lapen. Lapu ejangpo bhai tame yo ekdom live kedam lo. Laso dolo bo nelitum kevang bang sok, mo pen thanlo mati di. Keme so hem. Yo, lapen tank tame do yo don tum langtha. Yo, tank hele. Oh, pala tong ke hok da tank tong ke di lapu athengno pensi. Aguli thon thon di. Isi athengpi arong nong si athengpi arong kithi tanglo setame dak masi mir atap selam de jo langtha. Kelang me soli. Park along along kedo do mir mane park along masi kedo lo he. Lalo jo langtha. Keme thu ke. Lapen jo laso ahem along si nelitum lapu ghurai dir lo, charting dir lo nelitum hedi. Wow, don than yo. Latum tame ekdom kelang lok lok la lon kechipi sosoli. Lapen lapu ong, oi jangpo bhai hapu be sangho. Oi Rajesh, koson lo? Nang iji ong lo bo, interest do ma be? interest la-an-edetlo sitame neli kehang ajoine si alanglitum nangkedun. Amek kejang long pen. Oi ko damang ti, ji damang rat aphan paklang daming pu jala nanglitum aphan lasi. Nangchepaduk. Inut aphan charne si. Oh, tharve ta kemen lo buko. Oi, karle, karle, karle. Jo kekat ta phrek o buko. Netum lason ne bati ki bem pulo. Laso akardi hane sono pupu ke itum ke Karbi pen ke. Lale kaprek lang mati ko. Kalang ma. Ladak ke tharve athe abang ke di, tharve athe abang ke 12 months time do thor ja mane ikbom ako pangphar bom baja ladak ke tharve ke jo. Nangtha. Chomepik la tharve ta. Rose cactus thoyo, mane angsu tame do di. Okay. Arong ma cactus lo. Oh. Vo pen. Het. Athe abang. Rose ta ene ke angsu do anta. Anta me amen he yo. Rose cactus to hadak si toklo ke yo. Athe ta do, amir ta do, mane hini cherop dalo yo. Lama apirthe ke hadi don to, mane kijui apirthe me mati di lapen family tame chinghon pikpik yo langtha. Ingni phrek si do an an kesar sar tame ilitum Karbi Anglong asonte athe ke avelo kachibong kachitur ajo tame hem do de se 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 po. Jo, lapu tame ason thalo. Ingni prong si do, ingni phrek si do. Thanlo mati di nangliphan don tam yo langtha. Purial hadi mane, oh, purial lo lalo, family hadi chinghon pikpik puja. Langtha ingni phrong si do lapu, lapu, lapu. Non dak kachoklo. Oh, lake arloso ladak lo damang yo. Ba. Oh, don, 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 mai nelitum daksi kangni pu puja lo yo. Lapen jo langtha. Mane hadi arleng ji rama halaso hem dokok kethe sole so hem kelang me sole lapen lahai lo tame tot phrong si dolo yo. Nelitum tame non daksi dopo. To ingni noi. Family si chinghon o lahai lo mutum hadi. Don tom yo, non abang ke nelitum tame kedampo puja lo, time abang ke, oh, 6:40 PM lo. Lapu nake ingting telang, hapu itum nake ingting alo mo pen neli live dam mati di. Lapu nake ingting telang lasi. Choro lo kadokave tame laso video lang thor pa di, laso a video si lang mesen mate like pinon lapen akimi lang atum pute subscribe tekang lapen nangli jirpo jirpi tame share vek tha de ho. Kadokave tame mo kaprek a video along le chetong thana. Bye bye. Oh, don atum yo, langtha. Church kethe kelang me sole langtha. Non nelitum kedampo pu apor ekeng pen puskari dambomlo. Amathe kanglong lok lo yo. Kelang me kethe tu ke. Tumi agari salo don to lake color kaprek. Non abang ke dak nelitum market lut ponji puja. Konimara market. Wow, kethe sole lake. Ilitum hina thala. Diphu ason hadi, Diphu ason market abang lo abang ke. Lapen akethe kethe dok te jon he, tame lake. Oh, nelitum nam ponpo. Quality keme me tu ke price ta ko-an lo, oh, 1300 pu-an an, oh, 1100 pu-an an jo. Keme sosoli. Quality. Ha? Oh. Keme jo. Choi, choi, nangke chonam don atum nelitum tame hadi. Price abang ke 1100, oh, 800, 900 pu-an an jo. Keme sosoli. Oh, jelo. Hala piar tame ning dok sop lo.